Eh, tadanga dek Mak. Eh, si Amo tu mati mota, eh. Aduh, tadanga tu ado ndak? Ya, takuik. Wangan yang kabui tadi. Antu, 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 je. Ah, tu urang mati mota, Mamak. Tapi urang awak kan takah itunyo. Ko mati lah gaeknyo, tu suaminyo, tu bini e. Deh, ndak wajar. Ndak pantas nyo mati tu, sabanta ko mota yo lai. Tu wajarnyo tu. Ni ndak wajar, wah. Tadi mati, kini mota. Tapi walaupun takah tu bana, amak-amak jo apak-apak, Nabi Adam ko, ha, walaupun sarugo nan lapan pangkek bakatonyo sorang, tapi indak lasuah rasonyo doh. Baa mangko indak lasuah? Dek karano awak sorang. Mudiak lalu ilia tak singgah, awak sorang sajo, ndak ado tampek baiyo. Kok banyak bana lah kepeang di saku, kayo bana lah awak namo, tapi kalau iduik sorang ndak lasuah se. Ibaraik makan kanyang lai saleso indak, sarugo raso kuburan. Baa lai, bajalan-jalan lah Nyi Adam ko, Mak, di taman-taman surga. Tibo di taman surga, duduak mamanuang. Sadang bamanuang Nyi Adam ko, tabanglah buruang duo ikua. Jantan sikua, tino sikua. Bagaluik-galuiklah buruang di rantiang kayu. Cotok mancotoklah buruang duo ikua. Di sinan tamanuang Nabi Adam. Buruang binatang lai baduo ikua. Jantan sikua, tino sikua. Den urang sorang aja. Ha. Cuman ko Allah ko Maha Tahu, Mak. Innallaha ya'lamu ma fi sudur. Allah itu mengetahui apo nan tadatiak dalam ati. Badatiak jo dalam ati awak, Allah lah tahu sakali. Ah, pailah Nabi Adam ko masuak ka maligai surga. Di dalam sarugo, Mak, takaloklah, kuok tibo takatuak datang, lalok panjang balari subuah, murai bakicau manjagokan. Di dalam Nabi Adam ko takalok, disintak tulang rusuaknyo yang sabalah kida dek Allah. Sap! Dapek tulang rusuak ciek. Panjangnyo sajangka, bungkuak bana indak, luruih bana indak. Ah, dijadikan seorang wanita cantik. Siti Hawa namo e. Nabi Adam ko jago lalok, dinyalang cimato, duduak, dicaliaknyo di sampiangnyo, urang padusi rancak. Kulik putiah barasiah, rambuik panjang tagerai, kok bibia asam sauleh, kok pipi bak paua di layang, bulu mato samuik baririang, mato linduak bagaikan kumbang bataduah. Lenggoknyo ibarat itiak jawo pulang sanjo. Ha. Sanang Nyi Adam kaliak. Sia lah. Ha. Ruponyo mama, anak kato lah, Adam. Itulah seorang wanita Siti Hawa namonyo. Itu nan kau mintak dalam ati, tapi ambo tahu. Allah ko pangasiah kapado amba-ambanyo. Kalau ambanyo ko patuah, baniaik je baru diagiah tu lah. Ha. Yang tiangnyo bah, patuh dan taat kapado Allah. Ndak ado kandak nan ka buliah, ndak ado pintak nan ka balaku doh. Kalau kito maikuik suruah mantiang tagah. Alun mamintak lagi tu lah. Ah, dek karano ati lah sanang, oh, ko iyo nan kandak ambo mah tu lah. Ha. Dek karano lah kandak ambo, mangarik tangan Nabi Adam ko mak pengen mawai daguak Siti Hawa. Ha. Agak pusiang mah takekon aguak. Sabalun ujuang tunjuak ko manyentuh daguak Siti Hawa, a nan kato Allah, "Wahai Adam, iyo, tunggu sabanta sintuah manyentuah, awai maawai, sabalun nikah manghalalkan. Walau Siti Hawa den buek untuak angkau, tapi tunggu sabanta dulu, jan dikakok, jan diawai. Nikah lu." Tatagun tupai dek malompek, dek karano kayu nan babuku. Oh iyo, itu nah lah, ya. Kinyo terjadilah ijab kabul. Nikahlah Nabi Adam jo Siti Hawa. Allah manjadi wali, Jibril manjadi saksi, basalawaik kabake Nabi Muhammad tigo kali ka ganti maharnyo. Cubo bayangan, Nabi awak antah di ma-ma, mak, nikah Nabi Adam jo Siti Hawa, maharnyo salawaik tigo kali. Tu hebatnyo, mak. Di tunggak-tunggak macu sarugo lah tatulih tu. Sabalah suok Allah, sabalah kida Muhammad. Jadi, ko luar biasonyo junjuangan kito, Mak. Di dalam kaji muluik basuo ko nyo. Ah, sudah tu barulah sudah nikah. Sananglah bana dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro, ibaraik paneh tatimpo rinai. Ibaraik maminum aia aka lundang. Mareso maruang tubuah, sehat anggoto katujuahnyo. Sanang bana. Sarugo nan tujuah pangkek nan kato tu nan lah, oi Adam dan Hawa. Sarugo nan lah lapan pangkek untuak kalian. Silakan nikmati. Pergunakanlah sagalo nan ado di siko. Cuma satu, wahai Adam dan Hawa, la taqraba hazihi syajarah. Jan cibo-cibo manakok ka batang kayu ko, ha. Ruponyo, Mak, di dalam sarugo, ado nan disuruah, ado nan dilarang. Di ateh dunia takah tu juo. Ado nan dilarang dek Allah, ado nan disuruah. Awak ko mangkonyo iduik awak mantap, tantian dek awak larangan, takarajoan suruhan Allah. Ah, baru mantap iduik awak namo. Ah, kalau nan larangan jo nan tantian, suruhan ndak takarajoan, ndak jo namo tu lah. Banyak. Larangan Allah kito antian, suruhan Allah kito karajoan. Ako Nabi Adam mamak jo apak-apak. Akhianyo baa lai. Dek lamak rayuan tukang gaduah, ketek batuka jo nak gadang. Dek lamak umbuak rayuan setan yang durjana, Siti Hawa talangga jo pantangan, Nabi Adam tabao endo. Ibilih jo bakabalah. Si Azazil tadi rupo nan bakajo. Nyo si Azazil ko kan nyo Azazil namo dulu. Pilo nyo batuka jo Ibilih. Katiko nyo disuruah tu nan lah untuak sujud namo. "Asjudu li Adam," kato Allah. "Sujud ka Adam." Malaikat sujud sajo. Azazil ko ndak, tagak di balakang. Mangka todang ka baloi. "Hai Azazil!" "Iyo tu nan lah." "Sujud!" "Ndak." "Mangko ndak mau sujud?" "Ndak bisa. Ambo labiah hebat pado Adam. Ana khairum minhu. Saya lebih hebat, labiah santiang daripado Adam. Adam baru 3 ari ko buek tu. Ambo lah lamo. Ilmu ambo tinggi pado Adam. Ka patuah sujuik lah ambo ka nyo, yo ndak ado carito tu nan lah." Oh, Ibilih. Ah, batuka si Azazil ko Ibilih deh. Sajak sinan lah batuka gala jo Ibilih deh. Dulu Azazil namonyo. Dek marah ka tu nan lah batuka jo Ibilih. Akia baa lai, Mak, diusia tagak dalam sarugo. "Wahai Iblis, kalua dalam sarugo. Urang nan mada karengkang ndak amuah patuah, ndak berhak tingga di sarugo." Jadi tu nan lah, ndak paralu di dalam sarugo ko deh. Ha, ko lo ka kareti deh. Pado ambo sujuik ka Adam ko, patang babuek baru. Ambo nan ka sujuik ka inyo ndak ado carito doh. Daripado ambo sujuik nyo, bia ambo angkek kaki di sarugo, ndak paralu ambo sarugo deh. Ngarengkang nang tu Ibilih. Yo! Iyolah! Gara-gara Adam ambo tausia di sarugo. Kini ambo tingga sarugo ko. Sabalun ambo barangkek, ya Allah, tolong agiah kandak ambo. Ah, kandak lai. Panjang umua ambo lai ka kiamaik. Jadi, yang panjang umua. Nan kaduo, ya Allah, ambo akan manyasaikan anak cucu katurunan Nabi Adam. Lai ado jo katurunan Nabi Adam ko, ka ambo elokan narako. Ambo angkuik masuak narako. Ambo bawok mandurakai Angkau, ya Allah. Nan kato Allah, "Silahkan, wahai Iblis. Bawolah, angkuiklah anak cucu Nabi Adam tu. Uruang ka narako sadoe. Tapi perlu anda ketahui," kato Allah, "nama hamba-Ku yang beriman tidak akan pernah dapek di angkau doh." Di sikolah mamak basisianyo bareh jo atah. Nama nan baiman dak ka talok di Ibilih doh. Nama nan tak baiman, mak, dapek di. Bakawan dinyo dalam narako. Mangkonyo iman harus kito patagok. Pamantap iman awak dalam dado. Supayo baa? Supayo setan ndak bisa mangadu awak. Supayo Ibilih ndak bisa manyasaikan awak. Ah, mangkonyo barangkek Ibilih, mak, dilantiang ka dunia. Ah, di ateh dunia ka bajalan. Bacaro baliak ka sarugo. Wah, pengen ko ka manungkai Adam, wah. Ka mangaluanyo sarugo lo lai. Akhirnyo, mak, dalam kitab bacaliak, kitab Jamal, penyurahan pakaro la taqraba hazihi syajarah, yaitunyo jangan cuba-cuba mendekati pohon khuldi. Di sinan do penyurahannyo ka bawah, mak, tentang sejarah Ibilih ko sampai babaliak ka sarugo. Sadang bapikia-pikia Ibilih ko, mak. Lalulah ula sadang takarami. Mangeleong. Oi, ula! Kama? Oi, Bilih, ambo ka pai ka sarugo. Numpang ciek, deh. Mangangolah. Mangangolah ula ko, Mak, tabang Ibilih, maenggok di pangka garaman. Mangkonyo Ibilih ko, Mak, sunaik mambunuahnyo dalam piki bacaliak. Waduh lah, Mak, basuo di sawah, atau di ma jo, sunaik awak mambunuah ula. Karano di ula ko lah Ibilih manumpang ka sarugo. Ha, tu pun sarugo ngango ula. Ha. Kalualah Ibilih. Tabang. Bakalah Ibilih ko tadi. Ha, nyo pai, Mak, Ibilih ko tantu dinyo. Batang kayu ko jarek nan ka mangongkangan Nabi Adam. Ibilih ko yo sanama santiang, Pak. Nyo bae malululuang di bangka kulik ko. Marato-rato manangih-nangih, mato badarai-darai. Nampak Siti Hawa. Siti Hawa ko kan polusinyo paego. Sangaik paego. Manangih-manangih, sialah manangih. Ibo ni. Batua, eh? Opa, anak batangihan. Sajak tadi ambo caliak, maluluang malarau, aia mato jatuah badarai. A gerangan yang terjadi? Dijawek dari bini ko tadi, "Oh, awak, ambo manangih, indak amuah putuih mato jatuah ka bawah tu. Ambo mamikian angkau." "Eh, baa kok ambo lo dipikian?" "Iyo, nasib angkau jo suami angkau." "Baa nasib ambo ko, Pak?" "Iyo, kini ambo batanyo ka angkau, ai awak, sanang ndak tingga dalam sarugo?" "Ndak, sanang bana nyo, Pak. Ndak ado karajo, makan tingga ka makan, minum aia ado, ndak ado, sanang bana." "Jadi, Pak, ka lamo di sarugo sabanta?" "Lamo lah. Takah ko nikmat, tu yo lamo ka ati ambo." "Ah, tu lah awak nan ambo tangihan, nan Allah ndak pengen angkau lamo-lamo di sarugo ko." Baa tu? Yo. Batang kayu ko lai kenal ko awak? Lai. Baa yo? Yo nan jaleh dek ambo batang kayu ko, Allah nyo ndak buliah kami malakek kamari tu. Ah, tu lah kau. Nan sabananyo, wahai Hawa, nan khuldi ko aratinyo kekal. Sia urang yang mamakan buah kayu ko kekal abadi tingga di sarugo. Allah ndak pengen doh awak, mangkonyo dilarang kau kamari. Tamanuang awak, patuik ndak buliah tolak, ya. Tu baa, Pak? Pengen lamo sarugo? Yo, ha, makan buah kayu ko. Ha, di Siti Hawa, mak badan kau, cek. Rap! Dikunyah. Sadang mangunyah buah khuldi, nampak di net kamari. Ha, caliak YouTube lai. Ha, namo channel ambo Starlet Channel. Ha. Buka YouTube, ketik Starlet Channel. Ha, tu nampak ceramah ambo. Kaji tuo pun ado, Rukun 13 ado, kaji tasawuf ado, sejarah Angku Syekh Burhanuddin, lengkap ambo posting. Akan ambo posting taruih mamak jo apak-apak. Ah, tujuan ambo mambuek channel YouTube, kaji ambo ko bisa dibaco di urang, didanga dek manusia. Kok 10 kaji nan ambo sampaian, tuntuang ciek jo duo tangkuik pulang. Jadi, mamak jo apak-apak generasi mudo, kok ado nan taragak mangaji jo ambo, ah, ndak talakik ambo undang tu. Atau umpamonyo ambo sibuk sangaik, ha, panuah taruih jadwal, ha, caliak sajolah di YouTube lai. Ha, buka YouTube lah tu, ha, dipampang di muko. Samo ikonyo mah. Tak beda eh doh. Itu jo urang eh ni. Ha, cuman labiah gagah dalam YouTube pado siko. Kalau dalam YouTube tu ibaraik wai ninduak tu lah babadai. Nama nan tempuik. Gigi bada. Nama nan bibi nan pucek, diligih ya, ditimpit. Digagai kan sudah ni. Nah, jadi ibu bapak, kito baliak ka pokok kaji baliak. Jadi ibu bapak, nan tubuah awak nan sabananyo ko nan di dalam ko tadi. Nyawa namonyo, Muhammad namonyo, A'yan Sabita namonyo. Akolah ibu bapak ibaraik buruang jo sangka. Nan buruang tubuah nan aluih nan di dalam, mangarik buruang, mangarik sangka. Antok buruang, antok sangka, buruang tabang, sangka lah tingga. Ko barangkek nan di dalam ko, mamak jo apak-apak, ndak ado gunonyo nan iko lai dek kau. Yo ndak? Kok mati lah mamak jo papak. Napa guno hiduik urang deh? Oh, sayang tatuntuang, kasiah talampau, wakatu iduik tu nyo. Kalau mati, tasasak diantaan ka kubua. Ndak buliah lamo-lamo. Yo. Sacapek-capek mak mati pagi, zohor lah istirahat dalam kubua. Bara lah mamak atau kok mati. Ba mangko takatu lai, karano nan di dalam tu indak ado lai. Seandainyo nan di dalam tu masih ado, mak, walaupun buruak, walau sakik talanta di ateh kasua, ndak ado urang yang ka berang ka inyo doh, mamak jo papak. Ako nan di dalam ko nan paliang maha. Adek nan di dalam tu lah, mamak jo papak, mato bisa mancaliak, talingo bisa mandanga, lidah bisa berbicara, tangan bisa bergerak, kaki bisa malangkah. Seandainyo nan di dalam tu, mamak jo papak, ndak ado, jan ka diarok mato bisa mancaliak, jan ka diarok talingo bisa mandanga, jan ka diarok lidah bisa mangecek. Sebab apa? Bukan mata yang melihat, bukan telinga yang mendengar, bukan lidah yang berbicara. Picayo ndak mamak jo papak? Ah, buktinyo. Indak mato doh, Pak, nan mancaliak, indak talingo doh nan mandanga. Tu bagi sia? Bagi urang alah tinggi sekolahnyo. Tapi kalau urang anak-anak SD, iyo tu. Mato nan mancaliak, talingo nan mandanga, muncuang nan mangecek. Tu anak SD. Tapi kalau naiaknyo paguruan tinggi, lah duduak di fakultas, ibu-ibu bapak-bapak, bukan mata yang melihat, bukan telinga yang mendengar, bukan lidah yang berbicara. Ah, buktinyo. Urang mati, mak, matonyo pacah atau sumbiang? Mati urang takakon cik matonyo. Ndak. Sagadang tu jo bola mato. Tapi baa ko ndak caliaknyo lai. Dek karano nan di dalam tu lah tabang. Urang mati, mak, talingonyo takah tu jo gadang, eh. Cabiak indak, putuih indak, sagadang tu jo nyo. Tapi baa mangko nak mandanga urang mati tu lai. Dek karano buruang lah tabang, nyawo lah barangkek, Muhammad lah pai, nyawa ndak ado di dalamnyo lai. Urang mati, mak, lidah e sapanjang tu e nyo. Nah, ado urang paham urang mati tu lidah ilang. Ado, eh. Cuman kadang-kadang ado nan tantak nyo, Pak. Katikonyo kadang-kadang ndak talakik maco kalimah, dek saking sakiknyo mati, tantak lidahnyo ka bawah. Ilang lidahnyo, bukan ilang tu, tasuruik ka bawah. Ah, tu ado, dek saking sakik manahannyo kamatian, ibu-ibu, bapak, tantak lidahnyo ka bawah. Ah, tapi kok kito sering kali mamaco kalimah la ilaha illallah, tidak akan pernah lidah tantak katiko kito sakaratul maut. Jadi, nan urang mati, lidahnyo sagadang tu juo, tapi nyo ndak bisa mangecek lai. Yo, tadinyo mati, kini mota. Ah, tu yo ndak wajar. Tapi kalau tadinyo mota, tu lah takadang ajo mati, ndak wajar tu. Ah, cuman awak dulu-dulu, oh, dah, oh, ya. Bah, kok capek nak udah pai. Awak sorang aja. Ah, menangis ketika ada kematian, mak, haram hukumnyo mengeluarkan suara. Tapi menangis, mengeluarkan air mata tidak apa-apa. Oh, mati induak awak, sia lo urang nak ka manangih induak mati. Wang umah mati nak ka manangih, nak calah itu. Ah, menangis mengeluarkan air mata. Boleh. Tapi nan haram manuruik fikih yang ambo baco, haram manangis ketika ada kematian, tangis yang mengeluarkan suara. Ah, contoh, eh. Kayak lah tu dah. Ah, kadang-kadang, mak, ndak sekadar muncuang babunyi tu. Ah, barangkuang lo dado. Wahai. Baegang rambuik diampeng ka dindiang, basuguliang tangah rumah. Bini mati rabah jaguang saparak. Jadi, piaman ka jadi rumah. Bini mati, ah, rabah jaguang saparak deh. Iyo, baliak baguliang-guliang lah parak tu. Alah, payah mananam jaguang ka sudah. Alun nan ka ditangisi. Mati kudu kurian yo dah. Di ambo ko mati nan rumah ambo nak manangih je. Paling ambo bini cek lai. Ko manangih lah, nak ka ditangihan. Yo dah. Oh, kalau ibu mati suami awak, ndak lo guno manangih tu. Balaki ciek lai. Cuman, ba, habiskan idah dulu. Kalau urang padusi tu, katiko jo kamatian suami, inyo kanai hukum salamo 120 hari. Ah, namonyo idah wafat namonyo. Kunu ni ambo banyak nan pun mudo daripado ambo. Ko mati laki bisuak. Salamo 120 hari ndak buliah bagincu taba-taba. Ndak buliah babadak taba-taba. Indak buliah mamakai galang ameh, cincin ameh. Indak buliah malagak manggaya-gaya salamo 120 hari. Seandainyo awak karajoan, uda awak mati saminggu baru, sabulan baru maningga suami awak. Sudah tu, mak, lah balakian gincu taba-taba. Kacomato lah takana. Ha. Caliaklah ko. Ha. Lainnyo mak manggaya batin. Caliaklah dikalian. Ha. Haram hukumnyo. Tapi kalau lah 120 hari labiah dah, apo namonyo? Idah namonyo. Buliahnyo bersuami kembali, nikah kembali. Ah, banyak masyarakat ko ndak mangarati, mak, mak. Kadang-kadang saminggu baru uda mati. Alah, manggaya, dia mudiak ka pasa. Oh, gincunyo lah satambah bandua. Parak lah cukup mancik kalau ditapuang. Wah, iyo. Ako urang ni ndak tahu jo kaji. Ko paralu ambo sampaian, karano nyo ni dunsanak ambo kasadonyo, amanah tantu lo, kininyo bersama awak, 2 bulan, 3 bulan yang ke depan, antah apa yang terjadi. Itu dalam ilmu Allah kasadonyo. Ndak ado pengen kito nan ka mati laki mudo tu. Nah, kok dapek laki mati wak laki yo, suami wak tahu. Ka pasa namo nampak, baralek samo pai, ka surau nampak kaduonyo. Ah, yo takah tu nan rancak. Sampai mati, samakin tuo rumah tanggo wak, mak, samakin manih tabu tu. Kini kan indak. Makin tuo makin nambah. Nasi main sorang ni lai. Apolai namo masjid kini. Nah, kalainan. Baambiak-ambiak lo, gai. Wak gaek ko. Lah, dibangaknyo laki. Narako jahanam bagi seorang istri yang mambangak suaminyo. Banyak ko. Ibu ko kalau lano, kalau banyak pitih uda, itu sayang timbua tu. Karajo kuaik, pitih banyak di saku. Sayang lah uda bia tu. Tibonyo babukaan pintu, datangnyo basambuik lakeh. Duduak, mak, aia talatak, nasi tadang, makan lah dah. Alah, ambek nah, uda pulang lah dingin nasi, ah. Ha. Dah, dah. Uda pitih banyak, tanago kuaik. Tapi kalau uda ko, mak, panyakik tibo, tanago tak ado, awak lah bansaik. Di ateh nasi kulalia camato. Disanduanyo gulai, mak, kuah lagi, he. Abih ko, mak, ditungkui lo kain jo soi. Ditungkuinyo baju jo sarawa, diambuang ka laman. Barangkek dah siko. Ha, banyak urang padusi nan takatu. Ha, kok model tu picayolah uni-uni ambo. Oh, lai ka lakuang lapiak sumayang dek baibadaik. Lah kutu aia tai lakuang dek sumayang. Lah punah kain saruang dek sumayang 40, baun sarugo tidak akan pernah kito dapatkan. Yo, Bu? Nama kito nan durako ka laki, ke? Kini zamannyo kok, dunia terbalik. Bini basawo, ha, laki ongkong kaki mah. Duo lapau. Masuak anak. Rumah. Bini lulu alah ka mama, ka mama. Tu namonyo dunia lah tabaliak. Tapi kalau ikhlas seorang istri tu boleh. Tapi kalau selagi bisa, istri awak tu bukannyo untuak jadi budak awak. Tiba, inyo gunonyo untuak disayangi dan dicintai, dirangkuah jo tangan kida, dibaok kamari mamak, dilindungi jo kasih sayang. Baa mangko di siko bana ko amak tulang urang padusi ko, sabalah tulang rusuak Adam sabalah kida nan disentak mah. Ah, dirangkuah jo tangan kida, dibaok kamari mak, dilindungi jo kasih sayang. Indak baa mangkonyo Datuak Parapati, ibu-ibu, apak-apak, urang padusi ko dari siko asalnyo di Nabi Adam. Baa ko ndak tangkurak nan disarik, baa ko ndak tulang pungguang nan diambiak, baa mangko ndak tulang rompuang nan kareh nan gadang diambiak. Ado hikmahnyo sadonyo, ibu-ibu, apak-apak. Ah, ado hikmah rasionyo. Mangkonyo mamak ndak tulang kaki ko nan diambiak. Kok seandainyo tulang rumpuang ko lah nan disentak dek Allah, Mak, Nabi Adam katiko lalok, alamaik urang padusi ko, panjapuik dagang nan jauah, panyonsoang panggilan tibo, palingkuik nan busuak ariang. Parancak lubuak nan dalam, ka jadi budak lah ibu-ibu bapak-bapak. Ha, mangkonyo nak sikonyo diambiak. Ba mangko nak tulang di balakang, Mak, Mak? Seandainyo tulang balakang nan diambiak, alamaik padusi akan tersia-sia. Di lakang tamah. Tak ado padulian do ka balanjo bagai, sagalo macam bagai, ndak ado, kan lah terbelakangi. Ba mangko nak tangkurak nan disaik, Mak? Seandainyo kapalo tangkurak nan di ateh ko nan diambiak, Mak, untuak ka jadi urang padusi, alamaik urang padusi jadi pamimpin rumah tanggo. Awak dialuanyo papak. Ado sadonyo, Pak. Atu mangkonyo paralu kito mangaji. Kini urang kan mangaji tu bana nan maleh. Yo ado mangaji ya, tibo. Sia ngaji, eh? Ka Imam Sidi. Tantu den ayah adonyo. Ayah adonyo. Ngayah ka dibaco, Mak. Ayah ambo ndak ka batuka gitu, Mak. Sampai ari kiamaik. Ka jadi sia nan ambo, ka jadi buya, jadi presiden pun sakali. Ayah ambo akan tidak pernah batuka sampai kama-kama tu. Urang kini kan kadang malu lo nyo. Sayang, ni malu nan ayah tu. Bialah pereh bayah. Pereh. Kok ndak di ayah tu, ndak layok ka dunia. Ya ndak? Manusia yang paling bajaso kabake kito adalah ayahanda. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangakeh, dima daun sinan mancotok. Unjuang ja ilia jo mudiak badolang di kampuang urang. Malam barambun, siang bapaneh. Sarik ditangguang badan sorang, ndak jo sia badan kabayo. Samato di arok anak nan ka gadang, sarupo anak urang pulo. Kini awak lah gadang, mamak jo apak-apak, pandai awak malawan kecek ka inyo. Malahan kito ago batinju ka laman. Dikacak bati lah babati, dikacak langan lah balangan. Durako gadang awak namo e. Oh, pakaro ayah ndak batangguang jawab, tu urusannyo tu. Ndak paralu awak tu lah. Ni kato lah. Ha, jan dari cuanyo deh. Mati dah. Baso eh. Ha, itulah baranak eh, nan pandai kalera. Baa lah ka dapek, mah, ambo kan urang Tambangan. Darah yang mangalir di tubuah ambo ko darah urang Tambangan. Mangkonyo mah ambo bagak urang Tambang lah mangaji. Urang Tambang ko bagak mah. Tapi carito mah di lua. Paninjauan nan daleh urang Tambang, takuik awak. Karetak batai, kicuik awak. Jadi ko darah ayah ko ado lo hikmahnyo, Pak, mangalir di batang tubuah ambo, ambo bagak dima-dima mangaji. Itu bonus ambo. Cubo apo mental ayah ambo tu, kalau bacarito, kawan nan samo gadang di baliau, mungkin tantu nan mental urang gaek ko ni. Nyo baa yo neh, oh, pisau ma urang, baladiang urang, ndak nyo takuik doh. Ah, mentalnyo memang baja. Ka imbauan sang jam 2 parak, jam 2 tangah malam, ndak ado takuik dari rimau gitu. Awak kanapo tangah malamnyo? Kawan cek. Jago nu udah mah, dah, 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 dah. Kawan awak ka bawah, mangapiak ka bawah. Buai ketek. Ha, takuik sorang. Dah takuik tu dah lingau. Lingau. Kalau ayah ambo tu mah wakatu Gunuang Bunsu dulu, eh. Ko carito urang gaek saketek ko. Wakatu ambo di Gunuang Bunsu dulu, kan lamo jo ayah. Kadang-kadang ambo lalok jo baliau sanjo mah. Awak ngenek rumah. Paliang-paliang kelas 2, kelas 1 SD lah baru. Ha, lalok sanjo baliau tu. Beko lah pukua 10 dah, Mak. Wah, lalok kan kalam je mah. Lampu togok, kadang minyak lah abih. Pukua 10 lah mati. Ha, tari puduanyo urang gaek ko tu, bah. Awak tasintak di awal. Ado lah. Ama lah urang gaek awak. Ndak lalok lagi pagi ni. Ka jamban tayasan sawah sini. Wah, lama. Di Gunuang Bunsu tu tahu bapak dulu. Kini jalan rancak katonyo. Kok di kini yo lah baspal beton kate, maso ambo kate-kate mak bajalan kaki dari Tambang ka Gunuang Bunsu mah. Manggiliang padi, manggiliang kopi, bajalan kaki tu mak dari Gunuang Bunsu ka bawah. Jalan satapak tu ah. Dari siko sampai malintasi terusan mak, mak. Ah, tingga di pondok, baduo urang gaek tu. Ah, sanjonyo lai baduo jo awak. Pukua 10 nyo lah ilang. Ruponyo kamai mak pai manembak ruso di Kai Buansang Ulu Munsu. Urang Gayo Ambo kan hobi manembak. Nembak kijang, ruso. Paliang kadok inyo mandapek kijang di ruso. Kadang dapek gai kambiang utan jadi baliau. Ah, beko kalau lah dapek mamak tu, dituka lah dari masyarakat Ulu Munsu tu, jo karambia bagai, jo pisang bagai, dituka jo bareh bagai. Ah, takah tu lah mamak jo apak-apak. Tapi nan mental baliau, iyo ndak talok di malawan tu. Ado nan salalok jo imau gai, mak. Wah, manembak mancicaki, manamuai ruso jo kijang ka ditembak jo badai lansa, mah. Ah, kadang-kadang tu imau lah sato lo tu. Pernah ambo sakali pai di bawah, yo. Ambo nak takuik kanai kicuah. Lamo lah lalok lah. Ah, luang lai, lun. Ayo lai, kantua lah dia. Lalok lah lai je ni. Ndak. Hanyo pangana banembak lai ko, ah. Akhirnyo ambo ndak ado lalok lah. Akhirnyo kira kuik ambo. Hari naiaknyo ambo kato bahunyo. Lah bajalan ka Limbuang Sang tu mah. Naiaklah kato paleh-paleh satinggi kalabiah. Dio batang kayu babuek tampek manembak. Lalok tek tu. Pas lo kato itu dapek kijang. Dibidiak, Pap! Tajilapak kijang tu, Mamak. Ah, turun aia rang iko ka bawah sakali, aia imau tibo lo sakali. Egang-egang ajo imau. Nan kato imau ko di atah den. Nan kato ayah, oh, ko ado punyo urang ko. Atu urang ayah mau, Mak. Atu maso ambo ketek dulu. Jadi, kalau mentalnyo, alhamdulillah, banyak saketeknyo turun dalam mangalir darahnyo di batang tubuah ambo. Kama jo ambo mangaji, Mak, bukan ambo manyombong, bukan maungeh. Ambo diagiah jatah di Tuhan tu mangaji ko ndak samo jo ustad-ustad Padang Panjang tu. Kalau ustad Padang Panjang mungkin banyak bacaramah ka kota-kota. Kalau ambo, Mak, ka nagari-nagari yang tertinggal. Namonyo nan ka Sawaluntonyo, tapi, Mak, ka nagari Limindai namonyo. Mode ko panakin tagak kateh. Ah, nan ndak isi paruik manusia sinan, Mak. Kalau batin manusia, sinan kayu sarang tangkarabi bisa tabang-tabang tu. Oh, kok racun sagalo macam parmainan urang di sinan. Tapi ibu apak ambo ni, ambo pi mangaji nyo. Ha, pi mangaji, semoga ambo dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ado ambo takuik doh, Mak. Atau mungkin darah rang gaek tu yang mangalir di organ tubuah ambo, sahinggonyo mental ambo kama-kamano ambo ndak ado takuik jo urang. Jo sia jo bukan ambo takabua nah. Koko bambik lo ambo duduak dah ko. Ayo bana diang ko. Antiang ambo tu, Pak. Jo urang tambang awak ko bacakak tu mungkin. Ah, bialah, kok karena tiap apak. Nah, kito ka Padang Panjang. Nanti ambo di Pondok Indah Raya. Oh, ji sado sinan. Nan ma nan gadang tambuah, eh? Makannyo, ayo, kalau kau cakap, jangan bohong. Kito baliak ka kaji, lah marari, wah. Oh, mangaji lah muna, aku mupek papak kambo. Galera anak gerangak tu mah. Ni, anak ayam ambo tu baenduang lo. Kini kan agak tu. Mambiak salah nak Saya tu. Ha. Sanu, oh, patuik tu. Ha, lah patuik tu kecek. Iyo, kama lo lai yo palambahan. Ha. Ayo cucu dah latuk ko palambahan payah. Ayah takah tu nyo takah tu lo. Ha. Takah tu urang awak ka banyak. Iyo, Bu? Ba. Bangih je dek, Bu. Kau berang tu dek, Bu. Ni lah, sudah ngaji, Bu, pulang lai. Semua dah baliak, baliak lai. Tapi kau dek, Bu, caliak, Bu, kembali dulu ya. Sanang ngaji kampuang apak. Ambo jujur, ka Tambangan, ka Paya Rapui, Cuntujuah, Gunuang Rajo, ambo paliang sanang ngaji. Baa mangko sanang, sinan parjalanan ayah anda ambo sadonyo. Di Payo urang gaek ambo lamo. Bahkan babini den ciek. Ado adiak ambo duo sinan. Rancak tu. Kok ndak babini nan, tu ndak ado adiak mano nan. Jadi kalau kito elok, mak rancak awak, apak ku bini duo tigo ampek. Banyak tu sanak awak deh. Ambo kini, Pak, kini ambo rasokan taraso nikmatnyo urang gaek ko, urang rumahnyo duo tigo ampek. Kini sanang, Bu. Kito tanam, nan saya, nan saindu, ado. Lah kadang-kadang kini nikmat. Batamu sesekali, Lain lo rasonyo balian kakak ko, balian induak, balian ayah. Kasih sayangnyo, Mak, balain-lain. Oh, kakak ambo nan sayang di Padang Lapeh tu, Mak, sangaik sayang ka ambo. Kalau sakik ambo baina namo tu, kan sayang ambo nyo, induak balain. Kalau sakik ambo tu, nyo anyah cubek. Bauruik badan ambo ka sabatangnyo, dek sayangnyo ka awak. Ha, itulah, ka untuang nan gaek bini kini. Awak kini ndak itu nyo pandang dah. Ha, ndak itu nyo pandang dah. Iko ko, Ngku, ah. Ko jan salah paham lo, Bapak ko, ah. Ambo ndak manyuruah apak-apak bini caliak doh, ah. Ya. Ha, ambo cuma mancaritokan sisi baiknyo. Yo, Wak, awak ko nan ka awak pandang sisi baiknyo, jan sisi buruaknyo nan kito pandang. Kalau buruaknyo nan awak pandang, otomatis manaceh ati. Malek awak lai. Malak bajalan. Itulah akan putuihlah tali silaturahmi. Sabab manusia ko ndak ado nan sampurno. Di ma labiah pasti ado kurangnyo. Di ma nyo kurang pasti ado labiahnyo. Cubo, di siko sawik, di sinan sentiang. Kok rancak, ado caceknyo. Kok buruak, ado imbuahnyo. Tuah sabandiang jo cilako. Nah, ka baik tu, Pak? Nan tuah tu sabandiang jo cilako. Oh, kok buruak, ado imbuah. Oh, kok rancak, ado cacek. Contohlah padusi. Ha. Buruak, masakan baleceh. Ha. Servis memuaskan. Ha. Bantuak nan buruak je. Gosok baju jo celana, basandiang ciek. Bantuak buruak, masakan baleceh, elok Allahu Rabbi. Tu imbuahan namo tu. Oh, nyo rancak. Bantuak rancak, tapi pangicuah. Alun di ma lah, alun diangguak nyo lah pai. Alun dibaok nyo lah baduduik. Ah, samo ibaraik balamnyo, sado nan lalu diangguak, eh. Apo tu? Dek rancak inyo. Ba, ah, tu cilako namonyo tu. Ba, ka ma awak ka pai di dunia ko, ah? Di ma ado kalabiahan, pasti ado kakurangan. Di ma ado buruak, pasti ado imbuahnyo. Di ma nyo rancak, pasti ado caceknyo. Ado ndak ado? Yo ndak? Yo. Ambo kadok nan tadanga ambo tu kalua rancak tu. Nyo rancak. Pangai rancak lo. Laki bakicuah. Ha. Laki pai kalua, nyo ni batamu mah. Ma tu, dek rancaknyo pangicuah jadi lai. Ha, jadi mamak di siko kito jo kaji ambo masuak, awak ko manilai nan eloknyo. Jan awak pandang buruaknyo. Kalau awak pandang eloknyo, insya Allah rahmat akan datang. Kalau buruaknyo nan awak pandang, an, makin payah awak deh. Ah, tu harusnyo kito nilai, yo ndak? Yo, Pak? Yo. Kok indak? Alun ni mah lah banci sakali je. Kolera tu. Siko tu kolera tu apo namonyo? Kalau kami ni, wah, biaso je tu nyo. Kalau di Piaman, eh. Tapi kalau bacaruik namonyo Piaman tu mak ampek, katupek, ha, tu yo bacaruik gadang namonyo. Siko, ah. Samo je. Kolera tu namo tu. Lah bangih ati di ma? Lah, kito baliak ka pokok kaji baliak. Jadi, ibu bapak-bapak, setelah Nur Muhammad, roh Nabi Adam ko ditiupkan, mangkonyo Nabi Adam ko lah sanang dalam sarugo. Sagalo nikmat mak lapan pangkek sarugo. Kok makan nasi ado, kok auih aia mangosek. Sagalo nikmat mak sagalo cukuik.